inspiratsiooni ja motivatsiooni laeng Vol 7. Minu nimi on Roland Toko, olen Edu Akadeemia üks asutajatest. Ja üks asi, mis tihtilugu inimesi tagasi hoiab ja mis sellist enesekindlust tugevalt röövib ja sellist endas kahtlemist suurendab, on see, et inimesed ei usu endasse. Ja tegelikult number üks asi selles, et sa hakkaksid edasi liikuma, hakkaksid minema sinna poole, kus sa päriselt soovid, on see, et sa usud, et sa leiad lahenduse. Ükskõik, kui raske see olukord on, ükskõik, mis meie ümber toimub, usu, et sa leiad lahenduse. Ja kui sa usud, et sa suudad, siis hakkad leidma tõendusmaterjale, et see on võimalik. Kui sa ei usu, et see on võimalik, siis hakkad leidma tõendusmaterjale, miks see ei ole võimalik. Ja mõtle kas või sellele, kui sa sõidad näiteks Tallinnast Tartusse, siis kui sa lähed sõitma teadmisega, et ma kindlasti kohale ei jõua, ma absoluutselt mitte mingil juhul kohale ei jõua, ma sõidan sealt kuskilt mööda. Tõenäoliselt on sa, kuigi see üks sirge tee, tõenäoliselt on, et sa ikkagist siis pööradki kuhugi kõrvale või midagi juhtub ja nii edasi, kui sa kogu aeg sellele keskendud. Kui sa tead, et sa sinna jõuad kohale, sa usud, et sa jõuad, siis tegelikult isegi kui sa sõidad, siis samamoodi sa ju ei näe seda lõppteekonda välja. Sa näed ainult nii palju, kui su silmapiiril ulatub autost välja vaadates, sõltuvalt ka ilmast, ja sa liigud järjest sammu aaval edasi. Ja sa tegelikult ju alati kogu aeg usud, et sa jõuad kohale. Samamoodi on üks kõik millega muuga su elus. Kui sa usud ja tead oma lõppsihtmärki ja sa usud, et sa selle lahenduse leiad, kuidas sinna jõuad, siis oluline on vaadata seda, et sa jõuaksid selle enda ees oleva nähtama vahema ilusti läbitud. Kui sa jõuad järgmise sihtpunktini, siis sa näed järgmise maa ette ja siis on sinu ülesanne eesmärk läbida see järgnev vahema. Nii et ära mõtle liiga kaua ette ja usu sellesse, et sa suudad leida lahenduse. Sellepärast, et sulle antakse täpselt nii suur koorem, kui sa oled suuteline kandma. Ja kui sulle tundub, et sulle on liiga palju antud või liiga suur ülesanne või liiga suur väljakutse, siis tead, et sa oled võimeline ja suuteline selle lahendama. Ja kes kõige olulisem, usu, et sa seda suudad. Kui sa tead kedagi, kes peaks seda kuulma, siis ole hea, jaga seda videot ja näeme juba kõige pea. Tšau!